Di Hamo Kadongan, Jupang Mose di acara program Palabok Roha di kanal YouTube YKB GKI TV. Renungan sadarion di enet do sian buku renungan wasiat doho judul Polin Mangula. Ima natar surat di 2 Petrus ayat 2 115, pangodol hononna sian 2 Petrus ayat 10, songonomma hatani debata natar surat disi. Di baheni aleak kadongan, lam ringgas mahamu pahotton, pajowonna dohot pamilitonna dihamu, ay molo diulahok kamui, dang olo be hamu tinggang. Ganup hita dilehod debata do hasurungatta, jala marhite hasurungani di jodo hita, asa gabe pasu-pasu. Lau manggohi pajuauni asa gabe pasu-pasu, dilehod do dihita haporsyaon. Alai ikot takas boto otta, ia si lehon-lehon ima hasurungan nata jaloi ikon radotan jala jamot tonot tadoi. Apostel Petrus marhite surakna paingot tot tuhuriai asa diradoti nasida pajuon na jinalonai. Naing manian huriai satia, jala ringgas mangguruhon, huhut lampahobarhon ngoluna tuhata ni debata, asalam togu pajowon nai. Marhite surat naon, dipaingot si Petrus do, asalam gadda haporsyaw ni marhite habisuhon. Dihorhon habisuhon ni do parbinotoan, jala dihorhon parbinotoan ni do pangarajayo diri, jala pangarajayo diri makorhon tu habengeton, jala dihorhon habengeton ni do hapolinon, di haporsyaon, jala hapolinon di haporsyaon ni makorhod do itu holong di saluhut halak. Di bagasa parngoluanon, taado pido godang parukilon. Domutusima naing pakyot ta hasurungan na adong dihitai. Asa gabe pasu-pasui, tarado timai, asa marhite hitei, gabe dihorhonido habisuhon dihita, parbinotoan, pangarajayo diri, habengeton, dohot holong ni roha, tu saluhut halak. Amen. Songoni majo renungan sadarion, sampai jumpa muse di episode na mangihut. Unang lupa da, subscribe, like, jala, bagihon tua kadongan. Oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.